Hello, di borka hamne jotono no paifle hambai ani dollo ka hamno tongmanya hana ang mukha khayo tini ekta jaga thangmani video kisa khaimani khaya mane khaya bo baluk sukabla ate hini kisa khayoi ri wana nai samoi bokri ma a je na thnai dong nugui video kisa ma khai ka camera hamya pontang han chetai je naithok bai ka ang anni naithok ani jote ang blai khina naithok jak su kama ano de malai to mok su gen de bo phawai karan base taka join khalai tung norok to nupai khana ang kha khayo norok naithok jak ba comment rok khanya ta purita मैंने दिल तुम्हें दे दिया हो मैंने दिल तुम्हें दे दिया ओ सनम मैंने दिल तुम्हें दे दिया मैंने दिल तुम्हें दे दिया ओ सनम मैंने दिल तुम्हें दे दिया जाना नहीं था प्यार की गली में दीवानेपन की यार की गली में लेकिन Kaliya barano khasina barano khai channel khiya drop ini tong sama video ini masuk time ya bela seleb video dana roko